Los kuv coj peb mus ua cov qhob noom no noj na. Cov qhob noom no leej twg xav ua thiab leej twg xav kawm ces hais los na, ib leeg yog, leej twg kawm ces ib leeg yog 300 txhiab. Dag xwb, qhia dawb xwb os. Kuv yuav pib na, qhov thib ib ces kuv yuav tso kiag kuv cov me uas noob hnav na. Noob hnav, tso noob hnav, muab noob hnav coj mus kib na, muab noob hnav coj mus kib os es muab kib kom txhob kib kub hnyiab na, tso hluav taws me me aiv maj mam kib maj mam do no mus kom nws nkig nkig daj daj xwb, nej tsis txhob kib kub hnyiab na, kib kub hnyiab ces nyuaj, kib kub hnyiab ces hliv kiag pov tseg ces kib dua cov tshiab xwb na, yog tias leej twg tseem ua kub hnyiab na. Tej no mas kuv hais rau nej tias kuv qhia dawb rau nej xwb na, nej tseem thuam kuv, tej thaum kuv los qhia dawb los tseem muaj tej tug nws thuam thiab. Ua li ko ces tsis huv tsis ntxim qab. Koj tha rau tes lawm thiab, ua zaub ua mov txhob cia rau tes ntev thiab, txhob tha rau tes li ko tsis ntxim qab thiab. Tug tseem hais kuv li no thiab. Luag qhia dawb xwb na. Nej kuj kawm mus ces nej coj mus ua huv los nej kuj mam li ua huv mos. Leej twg tsis tha, leej twg yuav looj hnab looj tes los nej tsij txhob hais lus ntau, kom tsij los kawm, kawm mus nej yuav looj hnab looj tes los nej mam coj mus looj nej. Cov no yog peb nplaum na, cov kuv tom lub no, peb nplaum pab mam li 400 gram na, 400 gram. 400, au li no xwb, tshaj me pom xwb los tsis ua cas. 400 gram ces thib no kuv los rau pliam thaj, pliam thaj mas nej tsum au cov dub dub os, au cov pliam thaj uas pliam thaj dub dub na, pliam thaj dub. Cov qhob noom kuv qhia nej ua no mas yog cov qhob noom uas nej nrhiav khoom yooj yim xwb. Kuv tsis nyiam mus nrhiav cov khoom nyuaj nyuaj los ua na. Cov khoom no pawg lug no, tej pem thaj no tom tej tab laj pawg lug tsis nyuaj kiag. Pliam thaj ces kuv yuav tso pab mam li 200 gram na. Siv cov pliam thaj dub yom, pab mam li 200 gram tab sis tshaj me me los kav liam tsis ua cas. Suab thaj, qhov tiag tiag suab thaj nej yuav tsum siv cov suab thaj dub dub na. Suab thaj uas kab tsib cov suab thaj dub dub na. Tab sis mas kuv mus nrhiav qhov twg los tsis muaj cov suab thaj dub dub li es kuv cia li yuav cov no. Yog koj siv cov dub dub ces ib pliag ces ua tau koj cov qhob noom nws ib nyuag dub zog nkaus ntxim qab zog, cov xim ntxim qab zog na yom. Tsis ua cas tab sis mas cov xim ntxim qab zog. Tab sis kuv nrhiav tsis muaj ces kuv lam ua kiag cov niag suab thaj muaj phaub no na. Cov suab thaj no kuv rau pab mam li 200 gram na. 200 mus rau 230 gram na, nyob ntawm koj nyiam qab zib xwb yom, tab sis kuv rau 200 gram xwb. Ces cov khoom xws li nws yuav muaj li no na, hnab no yog peb nplaum, peb nplaum no ces uas kuv tsis tshua lub hnab yom, kuv tsis tshua lub hnab vim hais tias nej yuav cov zoo cas tau tsuas yog peb nplaum yom. Yog kuv so ces muaj lawv lub logo brand nyob rau ntawd na ces kuv tsis xav so na. Muaj piam thaj, muaj kua muaj phaub, muaj suab thaj. Cov no kua maj phaub na, nej saib lub txiv maj phaub no, no peb muaj maj phaub na. Thiab nws muaj ntsev thiab muaj cov ua noob hnav, muaj ob plaub rau rau yam no xwb. Ces thib no ces uas kuv yuav hliv kiag kua muaj phaub. Kua muaj phaub no mas kuv yuav siv li uas 100 gram na, 100 gram los yog tias 100 ml na. Ib taub no ces muaj 100 ml os. 100 ml no ces yog poom uas loj tshaj na, yog poom loj loj na. Ho nej cov nej ua tsawg tsawg ua ib nrab xwb no ces nej cov nej ua tsawg tshaj kuv no ces nej ua rau ib yam, ib nrab ib yam ib nrab xwb mas. Tab sis mas nej ua ib yam li kuv no los kuj tau, ib yam no ces tab tom txaus yus tsev neeg. Tab sis koj noj tau ob peb hnub cov no koj noj mas pom pom khawv. Ces yog tias koj tsev neeg plaub tsib leeg ces txaus koj noj li ob hnub mas. Tab sis yog tej tsev neeg tsis tshua tau noj me nyuam, tsis tau tshua tau noj qhob noom, lawv nqhis qhob noom ces lawv kuj noj ntau ntau ces ib pliag ntshis kuj tag no qhov no na. Ces no kuv hliv kiag kuv cov peb nplaum, hliv kiag kuv cov piam thaj. Kuv xav au cov piam thaj dub no tab sis tsis muaj, hliv kiag kuv cov suab thaj rau thiab. Do tsuag tsuag rau tias, o, ntsev ne, ntsev ua twg lawm, tos me ntsis thiab. Rau me me ntsev thiab. Ntsev ces kuv rau ua, kuv rau pab mas hov ntau ne, pab mas ua, taub no yog ntsev na. Pab mas hov ntau ne, nej saib kuv rau no, rau cov diav uas me me aiv no ob diav me me no mas. Tsis tas lub kis lus los cov diav me me quav no ob diav no. Ob diav txhob rau ntau heev. Ces do tsuag tsuag lauj, do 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 kom koj cov niag peb no yaj, cov peb no kom nws yaj xwb, cov suab thaj tsis yaj tsis ua cas na, suab thaj no yog do tsuag tsuag kom koj cov peb no nws yaj kiag ces yaj tau lauj. Suab thaj no ces suab thaj tsis yaj, suab thaj tsis yaj tsis ua cas, nws nyob nws no peb twb coj mus hau, hau ces ib pliag suab thaj ces kawg yaj li na. Tsis yaj los kav liam nws na, tab sis tam sim no ces peb twb coj mus hau no ces ib pliag ces kawg yaj 100% li na. Suab thaj tej niag thooj no los kav liam nws ntag, tsuas kom nws ntub dej nyob rau hauv no xwb ces do mus na. Hluav taws tsis txhob tso loj loj heev na, tso loj luag kub hnyiab pab tsis tau, do tas li tsis txhob tsum na, yuav tsum ib tug yuav tsum nyob ntawd do tas li na. Ib tug yuav tsum do tas li, tsis txhob kev do kev kov xov tooj ib pliag kub hnyiab thiab ces nyuaj na, kub hnyiab ces tsw, kub hnyiab ces tsis qab kiag tag nrho ib yias no li na. Ces txhob kov kov xov tooj, yog yuav thaij ces ib tug do ib tug mas thaij ib yam li kuv no na. Ces do mus do mus, hluav taws ces txhob tso loj dhau na, tso hluav taws me me xwb yom, los yog tias nyob rau lub nrab xwb. Tsis qab thaij hluav taws nej saib a. Ces koj maj mam do li no mus xwb na, li cas los tau, tsis txhob tso hluav taws loj loj heev mas. Maj mam do mus ces tsis txhob tsum li os, yog koj tsum ces tsam ntsis kub hnyiab ces thaum ntawd ces yeej paub tias khoom tej zaub tej mov no kub hnyiab nws zoo li cas yom. Thib no ces nej saib seb kuv cov ka la me pib zoo tiag. Cov no ces tsis paub lo lus tias ka la me no yog lus Thaib los lus Nplog los lus dab tsi, tab sis mas lawv muab hu qhob noom ka la me no ces kuv kuj hu raws lawv no yom. Cov no mas nws ua yooj yim xwb na. Ub, hais yooj yim txhua yam li. Hais yam tod los yooj yim, yam no los yooj yim. Ua cov qub heev tsam ntsis nej laj laj saib ces thib no ces kuv thiaj los pib ua cov tshiab rau nej saib thiab. Ces nej saib ces thib no ces nws yuav pib zoo na, tab sis tos ib pliag ntshis ntxiv thiab tso. Nej saib kom tias cov peb nws nplaum thiab kom nws khov kiag thiab. Xyov yuav hais li cas thiaj li paub. Saib kom cov peb siav kiag mas. Siav kiag nej cov qhwv no cov qhob noom ka la me no mas nej yeej paub no. Thaum siav kiag ces nej los rau tsuag cov noob hnav puas tab thaum peb muab kib ntawd na. Cov noob hnav puas tab thaum muab kib ntawd na. Los rau kiag cov noob hnav ntawd rau na. Cov no mas cov lawv muag kim kim, kuv tsis paub tias nej puas tau los rau tim peb no na. Tim peb no mas lawv muag kim kim, muaj kiag ib lub ngas ne lawv muag tom tab laj ib khim no yog, tam sim no ib khim 1 dollar, muab xav ua nyiaj Amelikas no yog. Es lawv muag kim kim, koj yuav ntau ntau los tau ib nyuag qho me me quav, ib lub nyiag me me ib lub li ntiv tes no na. Cov no lawv muag kim os, tsis paub tias tim nej muag puas kim na thiab puas muaj muag, tab sis tim peb no kuv hais rau nej tias lawv muag kim kim na, koj yuav nyiaj tag ntau, twb tas nyiaj ntau los yeej tsis tau txaus yus thiab yus tej me nyuam noj na. Ces yeej kim tiag tiag os lub cov qhob noom no yom, ces kuv thiaj txhob txwm ua kiag rau peb noj na. Cov me kim kim yuav tsis tshua txaus noj ces kuv thiaj txhob txwm ua kiag rau kuv thiab kuv tsev neeg peb noj na. Ces thib no nws siav ces kuv coj los hliv kiag rau ntawm ib lub tais phaj no lam na. Muab lam li no kom ua nws thiaj li txias yom. Ib pliag nws txias ces peb mam li mus ntim na. Ces muab ua tsuag tsuag li no ces, kuv ua tsuag tsuag li no ces kuv muab leem tsuag tsuag no ces kuv mus teb kiag nej message ces kuv mus teb kiag nej cov ntawv na, kuv leem tsuag tas kuv mus teb kiag cov ntawv ces ib me pliag siav, ib pliag siav thiab los ib me pliag txias ces kuv mam li los ntim na. Tais mov tom no yog kuv tus me tub tais tias nws noj mov ntxuag qe no na. Nws tais tias nws noj mov ntxuag qe kib ces kuv thiaj kib tau ib tais mov tso rau tod, nws noj tsis tas ces nws khiav lawm. Ua kom nws sib sib luag. Tsis tas yuav sib luag heev, ib pliag li cas los twb muab ntim. Cia li hliv kiag ib niag pawg rau los tau. Lub tais phaj no na, lub tais phaj no nej muab pleev me ntsis roj los tau yom, nej tsis pleev roj los tau tab sis mas pleev me ntsis roj los tau, ib pliag thiaj tsis khub khub thiaj tsis loj. Pliag kiag no xwb tiag. Ho yog thib no ces txias lawm lauj, yuav los muab ntim lauj, yoov coob coob ces kuv yuav tsum ua muab lub tais phaj los khwb tsam ntsis yoov nkag rau hauv ces nej yuav hais kiag hais tias ntuj ua cas yoov coob ua luaj tsis vov li na, tsam ntsis nej hais kiag no thiab na ces ua kuv los sim qhwv na, kuv sim qhwv ib yam li os, daim duab thib ib pub puas tas qhov thib ib kiag ntawd na. Cov qhob noom mas cov lawv qhwv li ntawd, cov ntawd mas ib co nej tseem paub npe, ib co nej tsis tau paub npe yom, kuv kuj qhuav paub tsis ntev, kuv pom lawv muag ntev tab sis kuv tsis tau paub npe, lawv muab hu ka la me no yom. Los qhwv kiag no xwb na. Ua, kuv tsis paub qhwv os lawv. Tsis paub qhwv na, kuv paub qhia nej ua noj tab sis tsis paub qhwv ne, yuav ua li cas? Au, lawv qhwv li no los? Au, kuv tsis paub qhwv tiag tiag li no, tsis yog dag na. Qhwv tsis tau na, tsis paub qhwv na, yuav ua li cas? Sim na, yog tsis tau ces kav liam na, qhov no mas lawv lam muab qhwv kom zoo nkauj xwb, cov ib lub ib lub uas tag ntawd mas lam muab qhwv zoo nkauj xwb. Es thiab kuv lam muab daim duab tso rau ntawd kom nej paub tias cov no yog hom qhob noom ntawd xwb na. Tsam ib me ntsis tej tug kuv hais lub npe ces nej tsis paub tias yog cov qhob noom ntawd na, ces uas kuv thiaj muab daim duab los tso kom nej thiaj paub tias yog cov ntawd na. Tab sis qhov tiag kuv tsis txawj qhwv li ntawd no. Ab, lawv qhwv cas na, kuv lub hnab me dhau lawm los yog ua li cas kuv qhwv tsis tau? Yus no qhwv tsis tau tiag tiag lauj, yuav ua cas os? Tsis ua cas, txawm hais tias qhwv tsis tau zoo li lawv los kav liam, kuv twb qhia tau nej ua cov qhob noom no lawm. Tsis paub qhwv tiag tiag, thiab ua lawv cov qhwv na mas lawv coj mus muag kim os. Qhwv tsis tau tiag tiag ne, ntshe kav liam lauj, qhwv ua peb fab no ntshe yus ua yus noj xwb ces koj tsis tas qhwv los tau, cov lawv qhwv ua zoo nkauj yam qhov daim duab thib ib kiag ntawd mas yog lawv ua coj mus muag mas lawv thiaj ua kom zoo nkauj na. Tab sis yog tias koj ua rau koj noj ces kuv mam li qhia koj hais tias ua li cas no. Qhov tiag tiag ces lawv yeej ua ntim lub hnab li no xwb os, yog tias muab qhwv ib lub ib lub yam pom tab ntawd ces yog ua muag es yog ua muag xwb na es lawv thiaj li qhwv li ntawd xwb. Yog hais tias koj yus ua rau yus tsev neeg noj thiab ua rau me nyuam noj ces koj yuav qhwv li ntawd xwb ces ntev heev na, thiab ib lub ib lub ntawd ces yeej tsis txaus me nyuam noj na, ib lub me me ntawd na yom. Ces nej pom tas, kuv lam muab tso ntawd kom nej paub tias cov no yog qhob noom ntawd xwb no. Tiag tiag ces lawv yeej muab ntim kiag lub niag hnab no thiab muab ntim kiag lub niag, lawv ua li no xwb na, ntim kiag tso plhuav li no xwb coj mus tshaib tuaj yees cia. Cov no mas nej ua nej xam maj khaws cia tau qas tsheej hli na, noj tsis tag muab tshaib tuaj yees cia mas nyob tau qas tsheej hli na. Nyob tau qas tsheej hli li. Os, kuv tsis nco qab ntsia, pom tas kuv thaij kuv tsis qab ntsia nej twb tsis pom ne. Hnab no me zog lawm thiab ntim tsis tau to na. Kuv mas kuv txawj txawj ntim nej saib thiab kuv ntim tau tej niag thooj pawg lug saud. Kuv tsis txawj ntim na tab sis mas ntim nyuaj dhau yom, ntim nyuaj tshaj ua. Yog tias ntim ib lub ib lub yom pom tas, kuv yeej kheev noj kuv yeej kheev tev kheev pom thiab tab sis mas cas kuv qhwv tsis tau no yom. Tsis hais qhwv ncuav qhwv tej niag no na kuv qhwv tsis keej na. Kuv ua mas kuv yeej ua tau tab sis mas kuv qhwv tsis keej na yom. Ces qhov tseem ceeb ces yog qhov ua xwb os, ces koj muab ntim ib hnab ib hnab no cia. Los yog tias koj muab ntim hauv lub tais li no los tau, yog koj muaj lub tais na, ces koj muab ntim kiag rau hauv lub tais li no na. Yog tias koj ua muag tej no na yom, ces koj muab ntim rau lub tais no los tau. Tim no mas kuv hais rau nej tias kim kim tiag hos. Ces no noj kiag ib lub no ces loj kiag yam li rab diav me aiv tas kuv muab rau kiag ib qho noj ntawd xwb mas. Ib lub li ntawd mas kim tshaj plaws, tsis yog tias kim tshaj plaws thiab tab sis mas koj mus yuav tas li uas nyiaj pes tsawg, koj mus yuav tas li plaub tsib dua na, es tau me me quav tiag tiag xwb no tim no na yom. Ib co yuav tias es koj nyob qhov twg ua cas koj hais nyiaj Amelikas xwb? Ib co nej tab tom xav kev no yom. Kuv tsis nyob Amelikas tab sis tau kuv hais nyiaj Amelikas los vim tias nyiaj Amelikas nws yog nyiaj xam koos na, yog yam nyiaj uas nws yog tus xam koos nyiaj lawv siv thoob qab ntuj na yom, ces kuv thiaj li hais tus nyiaj Amelikas xwb na. Ces thib no ces ntim tas lawm los kuv tsis yog tias ntim yuav tag thiab, twb ntim tas ntau tsawv thiab na. Ntim tas ntau tsawv thiab. Ib hnab no ces yog tias koj mus yuav ces twb poob nyob li ntawm uas yuav luag 2 dollar na, yog tias lawv muag tom tab laj ib hnab yam li qhov kuv ntim no na yom. 2 dollar no mas kuv hais rau nej tias yeej ntau os ne, yog tias 2 dollar tau ib hnab me me quav no ces kuv hais nej mas yeej kim na, yeej kim na, yog lawv muab ntim zoo nkauj yom, pas tas coj mus muag li ntawd na. Ces kuv yuav ntim ua thab maj das no xwb, ces koj muab rau lub tais no los tau, yog koj muag ho yog koj noj xwb ces ntim tsuag tsuag hnab yas na, ntim tsuag tsuag hnab yas xwb. Ces ib tsam ces cia li tev noj li ntawd xwb os. Ho yog tias koj cia muab tso li no xwb puas tau, tso li ko xwb los tau na. Yog tias koj ua tiav na, koj ua noj tom tshawj ua mus pub tus ub tus no noj los yog tias nej muaj ib pluag noj ib pluag haus na, es koj ua mus koom lawv na, koj ua ib taig li no mus xwb los tau na. Ib tsam leej twg yuav noj ces lawv mam li muab ib rab diav no tso hauv thiab. Tsam leej twg noj ces leej twg mam los daus kiag ib thooj, ib tug leej twg noj ces mam los daus kiag ib thooj, ib thooj, daus kiag ib diav ib diav li no xwb los tau na. Ces koj ua kiag ib phaj no coj mus tso plhuav ces twg noj twg mam daus, ua li ntawd xwb los tau na. Tab sis yog hais tias koj tsev neeg noj xwb ces koj muab tsav ntsis ntev ntev ces noj tsis tag ces tsis zoo thiab ces kuv thiaj muab ntim hnab coj mus khaws cia yom. Ces tau ib taig lawm lauj. Au, ntxim qab tshaj plaws. Yog koj yuav mus ua si es koj ua noj es koj mus ua si es caij tsheb mus deb deb tsam koj thiaj tau noj no ces los yog mus liaj mus teb thiab no ces koj muab lub tais no ntim xwb mas, es thiaj zoo noj thiab noj taug kev los noj ua si noj hauv tsheb los no ces koj muab lub tais no ntim thiaj zoo noj thiaj tsis lo tes, thiab npaj kiag ib rab diav me me no thiab ces daus ib diav mus pawv ntais ib diav pawv ntais ces nej paub tias yog li cas na. Ces los qhia nej no xwb, ua tsaug ntau na.